Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийн парламентан спикеро Даудов Мухьаммада дарж охьадиллар, Кадыровн администрацин куьйгалхочун вешин кӀанта Дубайра беза бахам, Нохчийчохь хьехархошна дронаш лело Ӏамор, Соьлжа-ГӀалахь хилла Гвинея-Бисауран делегаци. Цунах а, и доцчух а лаьцна шуна хезар ду Маршо радион 63-чу подкастехь. КӀиранах Нохчийчохь хиллачу керлачу хаамех дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. Даудов Мухьаммад Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо, махкахь шолгӀа стаг лоруш волчу хьаькамо дарж охьадиллина. Цунна бахьана цкъачунна хууш дац. Амма хӀинцале а ю дуккха версеш. Урхалхо дӀаваларх лаьцна хӀоттийначу постехь Кадыровс билгалдоккху Даудовс кхочушдина декхарш. Цитата ялайо ас. Низамаш дахаран система кхиийна, регионан коьрта хьалхара йолу Ӏалашо кхочушйина, куьйгалла дина регионера СВО дӀаяхьарна штабан, иштта олу Оьрсийчоьнан хьаькамаша Украинана дуьхьал бечу тӀамах. И дерриг охьадагардинчу Кадыровс дӀахьедира, цитата, Даудовс сацам бина, оцу дарж яккхий ша виса ца веза, кхечу сферашкахь меттиг лаха беза аьлла. Цитата ерзайо. ХӀун бахьана долуш бина бу и сацам, хууш дац. Юьйцург хӀун кхин сфера ю, Кадыровс билгал ца даьккхина. Европехь куп тоьхначу Кавказ марша яккхаран комитетан куьйгалхочун гӀовс волчу Албаков Шамила иштта элира цунах лаьцна. Я даржера дӀаваьлла, юстара ваьлла, шена тӀера жоьпалла дӀадаккха гӀерташ юстара эгоз, я царна кхаччалц дӀахӀоттор ву цара иза. Иштта болу наха цара дарж атта дӀа ца хуьйцу, иштта меттиг де дӀайохкуш цаьргара хилча, дика меттиг бен царна лур яц. Цуьнца цхьаьна Оьрсийчоьнан чоьхьарчу политикан экспертан Преображенский Иванан хетарехь, Нохчийчуьра коьртачех шолгӀа хьаькамо дарж охьадиллар доьзна хила тарло шен меттахӀотточунна Кадыровн некъ баккха хьийзаш хиларца. Цуьнга мехкан Ӏедална мукъа дӀа а луш, нагахь санна шен кхалхар нислахь. Преображенскийс билгалдоккху, кхиболу оцу дарже хӀитто хьакъ берш Нохчийчуьра Москва дӀабигина хилар даржаш а делла. Хьалхо регионехула политологаш, эксперташ болчара Даудов хӀотто хьесап ду олура Кадыровн метта цуьнан могушалла телхина йогӀучу юкъанна. Карладоккху, Даудов Мухьаммад Нохчийчоьнан парламентан коьртахь волу 9 шо а ду, 2015-чу шарера схьа дуьйна. Цул хьалха махкахь шолгӀа тӀом болуш федералашкахь дехьаваьлла иза. Нохчийчоьнан президентан кхерамзаллин сервисехь болх беш вара. Цул тӀаьхьа Кадыров Ахьмадан цӀарахчу леринчу полкехь гӀуллакх дира цо. Иштта нах бухкуш лечкъош лелачаьрца къийсам латточу декъехь, 2007-чу шарахь Шелара полицин декъан хьаькам а хӀоттийра иза. Кадыров Рамзанан гонерчу нахах уггар уллорниг лоруш ву Даудов Мухьаммад. 2014-чу шарахь Американ Цхьаьнатоьхна Штатийн санкцийн тептаре язвира иза, адамийн бакъонаш хьаьшна ву аьлла. Масала, къайлахчу набахтешкахь латтийначара хаам бинера Human Rights Watch организацига парламентан куьйгалхо хьежа а хьоьжуш Ӏара шайна тӀехь ницкъ бечу заманчохь аьлла. Украинана дуьхьал тӀом болийначул тӀаьхьа Кадыровн бӀонакъост куратор хӀоттийра республикера оперативан штабан. ДӀахьедора штабо махкара эскархошна, ницкъахошна барзакъ, тӀеман гӀирс, техника латтайо, иза жоп ло йолу Оьрсийчуьра лехьош болу лаамхой олуш тӀаме хьийсорах. Даудовс дарж охьадилларх лаьцна шена хетарехь хила тарлучу бахьанех лаьцна дийцира нохчийн бакъоларъярхочо Янгулбаев Абубакара. Мухьаммад Даудов балхара дӀаваккхар цхьа цӀеххьана нисделла, нахана а цӀеххьана хиъна, цуьнан шена а ду аьлла хета суна иза, хӀунда аьлча шен планаш юкъахь цо ша балхара дӀавер вуй, я шен болх хуьйцур бу аьлла дийцина, керла даьккхина, хаийтина цхьа а хӀума дацара. ТӀаккха иза цуьнан хьалхара баьлла болх, иза нах тӀам тӀе дӀахьежор бара. Университет, Русский университет спецназа чухула чекх а бохуш. ТӀаккха уьш цигара чекх а бохуш хенахь, цига уьш тӀам тӀе дӀахьежош хенахь, цаьргара ахчанаш лехьийна аьлла, гучуваьлла бохуш вуьйцуш ву иза. Цунах бахьана даьлла, иштта балхара дӀаваьккхина аьлла. Рамзанна хаа а ца хууш, цо и леладина дела. Амма оцунах цхьа доккха хӀума дийр дацара аса, хӀунда аьлча хьалха а цуьнгара иштта гӀалаш даьлла дара, хьалха а иштта балхара дӀаваьккхина бохуш кепаш а хӀиттинера. Амма иза вуьсура иза даима, хӀунда аьлча Рамзанна оьшуш адам долу дела. Амма муха делахь а Нохчийчохь хӀинцале а хаьржина парламентан керла куьйгалхо. И ву 2016-чу шарера схьа дуьйна вице-спикер волу 70 шо долу Жамалдаев Шахид. Цул хьалха Жамалдаев Нохчийчуьра Грозненскан кӀоштан куьйгалхо вара. Мехкан урхалхочун гӀоьнча, цул тӀаьхьа зорбанан министр лаьттира. Шен ден бӀонакъост ву иза бохура Кадыров Рамзана. Кхаа стагах лаьтта доьзал белла Нохчийчохь некъаца хиллачу бохамехь. Цунна бехке лору Ахмат полкан командиран кӀант. Стигалкъекъа-беттан 13-чохь Нажи-Юьртара Занта-Къевлахь кхо стаг велла тезет хӀоттийра. Кху деношкахь Устрада-ГӀалахь хиллачу некъан бохамехь кхелхинера уьш. И хаам кхачийна Маршо радион хьосташа. Куьйга бехке лору Кадыров Ахьмадан цӀарахчу полицин полкан командиран Чалаев Замидан 18 шо долу кӀант Чалаев Якъуб. Да-нана шайн 12 шо долчу кӀантаца Устрадера некъан уллохь лаьттачу хенахь машен тӀетоьхнера царна. Оцу доьзалехь беллачийн кхин ши йоӀ йисина. Машен урхалла деш лакхарчу даржера кадыровхочун кӀант хиларх официалехь тоьшаллаш дац. Делахь, цунах лаьцна дуьйцу редакцин хьосташа, оппозицин «Нохчийн нийсо» телеграм-канало. Де хьалха жигархоша яржийра некъан бохамехь хиллачохь яьккхина видео. Цу тӀехь гуш ю йохийна «Мерседес» машен, тӀекхаьччохь йохийна кира дӀасакхоьхьу машен. Нохчийн жигархоша чӀагӀдарехь, машенан да ву Чалаев Якъуб. Чалаев Замид Кадыров Рамзанан уллора бӀо накъост ву. Оьрсийчохь Украинана тӀелеттачул тӀаьхьа Луганскан агӀор жоьпалла цунна тӀедиллира. 2021-чу шарахь Кадыров Ахьмадан цӀарахчу полкан командиро Чалаев Замид дӀахьедира, кхетамах тиллачу нехан хӀусамера Нохчийчоьнан куьйгалхочо ара а ваьккхина, Оьрсийчоьнан турпалхо вина шех аьлла. И нисделира Чалаевн куьйга кӀел болчара Кадыров Ахьмадан цӀарахчу полкан полицин ларами чохь къизаллица зуламаш лелийна хилар хаамаш нахала баьхна ши бутт баьллачу хенахь. «Новая газето» яздора хӀетахь мел кӀезиг вийначу 13 стагах. Нохчийчоьнан куьйгалхочун, министрийн кабинетан администрацин куьйгалхочун Таймасханов ГӀаласан вешин кӀентан Таймасханов Хас-Мухьаммадан йиъ петар хааяьлла Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмираташкахь. Уьш эцна ю 4 ах миллион долларшкахь ахчанах. Карарчу хенахь церан мах 6 миллион сов бу. Цунах лаьцна дуьйцу журналистийн Dubai Unlocked талламехь. Цу юкъахь дакъа лаьцна кеп-кепарчу пачхьалкхера 75 хирсо. Иштта Оьрсийчоьнан «Важные истории» сайто. И йолу петарш ю Пальма Джумейра гӀайре тӀехь. Мича бух тӀехь Кадыровн бӀо накъостан вешин кӀант долахо хилла дозанал арахьарчу безачу бахаман хьенан чоьтах эцна петарш цкъачунна гучудаьлла дац. «Спартак» системин хаамашца, Таймасханов Хас-Мухьаммад Нохчийчохь машенаш юхкуш ву. Цуьнан «Терек Авто» компанина кест-кеста пачхьалкхан контракташ кхочу меттигерчу Ӏедалхошкара. Стохка цунна хилла 5,6 миллиард соьман пайда. 2014-гӀа шо долуш гучуяьлла фирма, аьлча, Дубайхь Таймасханов шен бахаман регистраци йинчул тӀаьхьа. Нохчийчуьра, Къилбаседа ХӀирийчуьра, Волгоградан кӀоштара 250 герга хьехархо Ӏамор волуш ву Соьлжа-ГӀалара пачхьалкхан мехкадаьттан университетан базехь дронаш лело. Муьлхачу дисциплинийн хьехархой Ӏаморшкахула чекхбохур бу, къастийна дац. Кечам баран программин декъашхой хир бу Нохчийчуьра, Къилбаседа ХӀирийчуьра, Волгоградан кӀоштара школашкара, колледжашкара, техникумашкара хьехархой. Ӏамор шина кӀиран чохь хир долуш ду. Хьехархой Ӏамор бу кеп-кепара дронаш хӀаваэ гӀатто, уьш лело, вовшахтаса. Программа дӀахьош хир бу дронаш хоьхкучу Нохчийн Федерацин белхахой. Официалера презентацехь аьлла ду, 2030-гӀа шарахь дронаш лело Ӏамор йолу школашкахь, юккъерчу дешаран хьукматашкахь, цул тӀаьхьа лакхарчу доьшаллашкахь дисциплина санна яржор йолуш ю аьлла. Кхесахошна дронаш лело Ӏамор церан хьежамаш Ӏаткъам бар хилла ца Ӏаш, тӀам тӀехь хаа оьшуш корматалла караерзор ду. Маршо радионо яздира, муха дӀахьо Оьрсийчоьнан Къилбан, Къилбаседа Кавказан регионашкахь бераш тӀамна кечдар, цо хьал стенга кхачор ду, оцу кепара пропаганда дешархоша тӀе муха оьцу рожан салти оьшуш хиларх. Африкахойн пачхьалкхан Гвинея-Бисау шахьарахь проспект йоьллур ю Нохчийчоьнан куьйгалхочун ден Кадыров Ахьмадан цӀарах. Пачхьалкхан президентан Эмбало Умаро Сисоко коьртехь а волуш Соьлжа-ГӀала делегаци еанчул тӀаьхьа дӀахьедина цунах лаьцна Нохчийчоьнан урхалхочо Кадыров Рамзана. Нохчийчохь 300 сов гӀишло ю Кадыров Ахьмадан цӀе лелош. Бакъоларъярхоша билгалдоккхура регионехь культ яржош хилар. Гвинея-Бисаурара еанчу делегацино масех де даьккхира республикехь. Кадыровн телеграм-каналера видео тӀехь гуш ду хьешашна Соьлжа-ГӀала гайтар, уьш Гуьмсе бигар Оьрсийчоьнан спецназан университет олуче. Цигахь кечбеш бу Украинан дуьхьал тӀаме хьийсо йолахой. Делегацин векало хьехнера кхиазхо волчу Кадыров Адамна герз тоха Ӏамабахьара шайн пачхьалкхера эскархой аьлла. Ала дашна, хьалхо 60 шо долу Адам куратор хӀоттийра Гуьмсера Оьрсийчоьнан спецназан университетан. Нохчийчохь чӀагӀдарехь, кхиазхочо куьйгалла деш ду шен ден кхерамзаран сервисан. ХьажахӀотта баьхкинарш дӀабаханчул тӀаьхьа жамӀ деш Кадыров Рамзана дӀахьедира, Гвинея-Бисауран векалша аьлла, Нохчийчоь кхиоран зеделлачух шаьш пайда оьцур бу шайн пачхьалкхехь. Гвинея-Бисау уггар къечу пачхьалкхех цхьаъ ю. Американ машаран фондан зерашца цо уггар лахарчех меттиг дӀалаьцна ца кхуьучу пачхьалкхийн хӀоттийначу рейтингехь. ТӀаьхьарчу 10 шарахь и пачхьалкх дуьненан юкъара наркотрафик лелочеран куп хилла дӀахӀоьттина, билгалдоккху Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн наркотикашца къийсам латточу урхалло. Иштта элира цунах лаьцна Прагера Карлован университетан политологин профессоро Аслан Эмила. Это вписывается в попытки. Уьш бахкар догӀуш ду Кадыров Рамзанан раж дуккха а шерашкахь шайн Ӏедал легитиме хилийта хьийзарца. Шаьш дуьненан юкъарчу тӀегӀанехь дош лелаш долуш санна дӀагайта лаарца. Кхеташ ду, карарчу хенахь хала ду мелла а лараме нах Нохчийчу кхайкха. Долчух тоам бан безаш хьал ду. Ткъа хӀара Гвинея-Бисаун президент ма ву. Амма иза а мегаш ву пиарна. Что поделать, можно использовать это как пиар. Кадыров Рамзан, цунна го Американ, Евробертан, иштта кхечу пачхьалкхийн санкцийн тептаре баьхна бу, Оьрсийчоьно Украинехь бен тӀом къобалбарна, республикехь адамийн бакъонаш хьешарна. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радион хӀора кӀирнахь арайолчу подкастан 67-чу декъе. Язло тхан YouTube-е, кхийолчу социал машанашкара агӀонашка. И кхераме дац шуна. Цо Ӏаламат дика гӀо дийр ду вай гонаш шордеш. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу. Марша Ӏойла.